Awe nos ta den Rotterdam. Nos ta mira patras di nos e famoso Erasmusbrug y bandi mi, mi tin Joyce, kende ta un Arubiano cu ta biba na Alemania y awe nos ta bay combersa un tiki di su bida na Aruba, Hulanda, Alemania y kico ta na caminda pa Aruba den e siguiente aña. Sí, bon tardi, danki pa e oportunidad. Mi roots a cuminsa na Aruba, na Dakota, caminda mi a lanta hunto cu mi bisiñanan, famianan Bikker, Rafael y Braafhart y otro famianan mas. Caminda mi a bay scol, Jacinta Kleuterschool y bay lagere school na Dakota y despues mi a termina mi middelbare school, mi no a caba cune pasobra mi a bay Europa. Mi a bai John F. Kennedy School, pero na Dakota tabata tabata mi mi base, kaminda mi a lanta, kaminda mi a hunga, mi a kore hunga tapa kara. Bo ta un dakotera. Mi ta un dakotera den kurason ainda, mi stima mi Aruba, si, mi roots nan ta, mi famianan ta bin di Grenada y Aruba, mi wela y mi welo. Tabata mi welo ta di Grenada y mi wela ta Arubiano maduro y di nan esey ta mi raiz y di otro parti di tata tambe mi tin famianan di Grenada cual parti di nan ta biba na San Nicolas dus esey ta mi roots eigenlijk mi roots nan ta tur caminda na Aruba tambe y si mi famia ta hopi grandi mi wela y mi welo ta tin diestres yu. Und esei ta y mi mama ta di e famia ei. Nan ta bin di playa, Sividivi, semper. Mi lombrishi ta dura na Sividivi ocho. Y si, mi famia nan ta tremendo, nan ta colorful. Nan ta hopi famia alegre en famia uní y mi stima nan cu tur mi curason. Mi tabata un mucha cu un problema cu no a wordo reconoce na Aruba cual ta dislexia. Mi a cambia seis scol den ocho aña den lagere school, lager bouwschool. Y uiteindelijk door cu mi tabata tin e problema di dislexia mi no tabata por a lesa dilanti klasnan anto bra tabata haci mi hopi stress y mi brainsnan tabata bringa kesey y mi self esteem a baha completo. Te ora mi a yega John Neff. Next problema, next juffrouw, mal bad, cambia di klasleraar, anto mi bin topa cu e meneer di mas tutu di henter Aruba, cual ta meneer Lenny Dens. E tabata mi Nederlands leraar y el a duna mi tempo, el a el a apoya mi, laga mi sinti cu mi ta worth it, anto el a bin yuda mi hopi cu mi a manera lanta bek. Dus esei na e tempo di John F. Esei ta e lera ku nunka mi ta lubida. Ah, meneer Bareño tambe, pero esei tabata ègt un loko. Sí, mi a bin Europa un tiki fòrsá, pasobra mi mama kier a bin seka su yunan na Hulanda i ami tabata menor di edat, dieseis aña, mi no tabata tin mag di kis, pasobra si no lo mi a keda Aruba. Pero nan a konvensé mi, mi a bin Rotterdam tabata mi promé station, mihó bisa serka di Rotterdam, Spijkenisse, i enanan mi a bai skol tambe, middelbare school, i na Rotterdam a bai Hout en Meubileringscollege, enanan mi a kaba ku mi opleiding, mi a kaba ku nele un tiki mas lat ku tur hende pasobra mi kurason tabata den baile, i na Rotterdam mi a konosé hopi hende Antiano, Arubiano. I brazileronan kaminda ku mi kurason a kai masha hopi mes pa e samba di Brazil. Einanan mi a balia pa Estrela d'Alva do Brasil, gruponan di skola di samba i einanan mi a kuminsá biaha den ful Europa. I despues mi a konosé un grupo tambe ku ta bai hopi Alemania so i einan nos tabata travel kasi tres biaha pa luna, nos tabata bai Alemania i duna nos optredennan. Asina mi a kuminsá mira i konosé henter Europa. Alemania, esei tabata un amor ku m'a konosé. Anto bra dor di esei m'a muda. A yega un momento ku e afstand tabata muchu largu, anto mi a disidí di muda bai Alemania. Mi a bai i m'a haña un trabou na NAVO i einan mi tabata m'a drenta e mundo di fitness i einan mi a hasi mi opleiding di massage therapie. I asina m'a sigui i te dia di awe mi no a laga e lugá, yama Geilenkirchen. E ta un dorpjes achter un kampo. Dus masha leuk mes, gezellig, hendenan ku bon M'a kurason. comprende cu nan toch bo ta un semi-celebrity den loke ta e mundo di fitness, zumba. Conta nos un tiki di bo studio. Mi studio yama Joyzira. Joyzira tabata mi stage name tempo ku mi tabata balia. E mi a keda ku e semper e ta mi mini stage awor aki. Si, nos tabata mi ta duna les den mi studio di pa mucha chikitonan i ta te hende grandi den edatnan grandi. Dus nos tin tur kos, lesnan di baile, lesnan di yoga, lesnan di fitness. Esei mi ta obligá di keda top fit tambe i esei ta motivá mi pa mi duna e hendenan algo great. Si, mi a bira beroemd, hopi hende konosé mi komo Zumba Joyce pasobra mi tabata traha pa Zumba, Zumba LLC. Direktamente mi tabata instruí otro instruktornan kon pa duna lès i kon pa traha koreografia. Sí, mi ta bai partisipá pa Señora Karnaval i e motibu ta ku mi kurason ta na Aruba. Mi a pèrdè hopi añanan di karnaval. Mi ta mi ta akinan na Rotterdam tambe tin bunita karnaval, enanan mi ta un tiki mi ta probechá di e vibe, pero e vibe na Aruba ta hopi great i ami a nase aña 70 i e 70 ei no ta laga mi lòs. Dus ya, i mi stima nos karnaval i mi a haña un grupo estupendo kual ta Royal Group. Esei ta e grupo ku mi ta bai representá ora mi bai partisipá pa Señora Karnaval. Well, nos a kuminsá aktualmente dor ku mi mes ta traha koreografia huntu ku Señora Karnaval 2011, kende ta Angelique Stuger, kende ta bai prepará mi pa e evento aki, kual ta trata di koordinashon i presentashon ariba stage. I Wendy Kelly ta bai yuda mi ku pa nos buska fundraising i tambe pa verzamel tur e fansnan pasobra nos ta bai hasi hopi buya i kòrda ku mi famia tambe ta hopi grandi, nan tur ta bin apoyá mi. Dus ya, mi ta nos ta bezig ku nos ta hopi na begin ainda, nos no a kuminsá ku hopi kos, pero e ideanan ta riba papel skibí i e ta bai ta un sorpresa tremendo, e ta bai ta bombastic. Sigur sigur, mi ta bai keda den tur e paradanan pasobra mi ta bai snatch e corona, mi no ta bai por nada. Dus den tur e paradanan, por lo menos den grupo number tres. Esei ta e posishon ku nos ta bai p'e i nos ta bin fuerte. Dus tur e otro reinanan, boso hasi boso best pasobra ami no ta bin man bashí. Bon?